Joto no aini channel wo taoh waiha phai kaham ya phai ou. Tini yo khe chung bo video keha wo nailai na. Chini Assam hatheh wo, Bru Baja Mthoh hing ye Assam Sub Headquarter YBA. Bo mthoh skang chini tong ha, are pho uchih ha chung, mthoh kta no, mthoh snam snamlaimo, songsalaimo, abo ma program keha miya lai thanngnai 27 tarik, 12 mas 2024. Bo, boro wo zaga khe ba le Koilyana Ashram, Garmra Koilyana Ashram boro wo panda keha achouhlai ou. Hing khe boro wo snamo, chini executive member rao, hing khe je Assam Sub Headquarter YBA ni OB rao, brao ni mmung rao ang sisa pore khouh ye brao ni para rao ang sa ye khnari nai nrao joto no. Khe bromnang chini Assam Sub Headquarter YBA ni President bromnang Jogot Reang, Bru Hills Region wo khoh tongmo Bron Para, Zion Para. Abini bromnang Vice President Birmohon Reang, Raipholmara. Akhe bromnang GS General Secretary bromnang Bahulal Reang, Raipholmara. Hing khe Assistant GS bromnang Rodajoi Reang, para khe Khajura Para. Akhe Treasurer bromnang Modon Kumar Reang, para khe Raipholmara. Akhe Finance bromnang Nukendro Reang, para khe Gutguthi Para. Akhe, Information Secretary, bo khe bromnang Doneswar Reang, Raipholmara. Hing khe Game and Sport, bo khe chini Bru Hills Region no, yaphang yarung khe tuithe tongnai, mpha ong ye tuithe tuidul tongnai chini bromnang Chomendro Reang, ata Bru Hills Region wo no khoh ou bini para Santipur, no joto simai khna. Abini khuiphi ye Culture ni Secretary bromnang Joydon Reang, Hakchem Para. Akhe bo chini Assam Sub Headquarter YBA, boro ni OB rao, Executive Member rao, brao khe bosuh nang ha, taoh ang nrao no sakhnari ha. Bodei khe no mthoh no taoh ha brekhe ye haba kamai nai, hing khe jati no brekhe taohsa, jati maiksaih dei tongmo, jati waksaih dei tongmo, brekhe ye chung thum ye, taoh sisa kaham lama wo chung kchu lama wo tnang samai nai hing no bo committee body rao snamlai ha. Snam ye no taoh wo le brao kaham khe ye haba rao, raisaruh raisaruh khe no raisalai tong ha, houhgra kaham rao. Akhe bo ni bsing yo ang, taoh sisa boro wo kau souhkcho tongmo ma, bo executive member no joto suh phrung kaham, leh kaham, kaukting kaham, akhe duado kaham ri tongnai rao boro ni bsing yo tong ou. Chini Damsora ni bromnang Houhloi Chudri Soilo Kumar Reang, bung pho boro senior and advisor ong ye bung boro tongsingphi ou. Akhe bromnang, BPF, Bru People's Forum ni, bromnang President Pitaram Reang, Raipholmara ni bung pho boro wo keha advisor ong ye tongsingphi ou. Abo ni khuiphi khe tre keha, bromnang Nirenjoy Reang, bung khe Mayapur ni, bung pho no boro wo phrung kau kaham, akhe lam kaham boro wo phrung soing ye tongman baoh wo brao pho boro tongsoingphi ou. Abo ni khuiphi khe Jibonto Reang Damsara bromnang bung keha politician ni houhgra kaham sei. Chini politician deing yo bung betha active khe ye chini jati no kho khosu mai nai de, tini mungha mungsu ri nai de, abo dei rao wo bung koih kokrouh khe ye naimo bai chung samo ha, Bru Hills Region no hing di, tre zaga juda juda hing di bung maisouhmo jora wo le ar khe bung ri ye tong ou. Bung keha bo senior advisor wo chini Assam Sub Headquarter YBA wo bung pho maising ou. Akhe tre keha khe bromnang Prohlad Reang, bini para khe Kundanala. Hing khe bung khe keha government no job khe ou. Government job khemo deing yo se bung abo bini samung no samung hing ya khe hor chuya sal chuya khe bung skang lai thanngnai rao wo pho bung birat khe ye jati ni samung baoh panda wo government job khe tong mi hing ye bung tor ya mani, lau ya mani khe ye bung saohkuthe choungkhlai ye jati no mayangmo bai khasamo khe ye no bung taoh wo pho senior advisor wo tongphi ye bini tre samung BPF rao pho bung mthoh kaham wo maising ye samung kaham khe tang tong ou. Are ong mi bo joto suh ro bromnang houhgra kaham rao, bo advisor, Assam Sub Headquarter YBA ni advisor rao no bari khe khakchangmo hambai yaphaih ou. Nrao ni jati rao nrao pocha hopai tongmo ni bsing yo pho tre jati ni baoh wo pocha lakhruhmo ni baoh wo, rjukhruhmo ni baoh wo, hokhruhmo ni baoh wo nrao joto no bo advisor khrouhba tongnai rao houhgra kaham sahka wo betha khe khakchangmo hambai nrao no yaphaih ou. Hing khe khakchangmo specially ma rimo chini Bru Hills Region no mpha ong ye tang tongnai bromnang Chomendro Reang bai, akhe chini Sub Headquarter ni General Secretary bromnang Bahulal Reang, nrao no pho bari khe khakchangmo hambai yaphaih ou. Tma ong mi hing khe, bo yakma le chini sei, bo tangma le chini sei hing ye nrao hor chuya sal chuya khe bo no chounglai ye, salai ye, bo suh hu chini samung gothe thaih ya ong thanngma de ong ha, chámo kroi thaih ongmo de ong ha, chung kaham khe dol no, jati no, bongso no tuithe mai yangmo ma de hingmo rao nrao ongkha kukruh ye, bo no uchih ha kaham khe ye, sung snam ye, la ye, joto no reingthum ye bodei ye kaukting rikhruh ye, bodei khe haba kaham raisamo ni baoh wo nrao bromnang Bahulal Reang bai bromnang Chomendro Reang no pho khakchangmo kau saphi ou. Are khe no chung Assam wo hathái wo tongnai rao pho kluh kluh khe no chung jati no sihthumruh sihthumruh, jati no nungthuruh nungthuruh khe no chung are khe ye tangsalai tong ha, simo kroi rungmo kroi, abo hing ye pho chung phruh khe tong ya mani khe ye, sinai bai si ya, rungnai bai rung ya khe ye, janja ni yakmar tangmar no pho beralaipai ye, Chudri mthoh hing ya, Bru People's Forum hing ya, YBA hing ya khe no chung boro wo kthum ye no kaukma toingkhruhlai ye, sakhruhlai ye, phrungkhruhlai ye no chung bo no haba raisalai tong ou, chini Assam hathái ni NGO rao pho. Tma ong mi hing khe, bo le bini samung se, bo le bini tangmar se hing ye hinglai ya mani. Joto kau ba ala khe politician pho boro nangkhruh tongphainai tongphi ou, NGO juda juda ni pho nangkhruh tongphainai tongphi ou. Are khe no nrao no ang sisa bo brao ni miya wo ni program, chini YBA mthoh ni program rao pho bor khe songsalai ha hing ye, nrao no video keha snam ye ma tuibi mi sei. Khe nrao joto no ang brao ni video clip bai, akhe brao ni sapa rao sasu phnuh ye ri nai. Tma ong mi hing khe, ang video snam ya pho tongmai ya ong thanngmo, tma ong baoh ye hing khe, asuh khe ang nije no kha kaha, asuh khe ang nije no khakchang ye ma tong ha. Chini Assam hathái wo pho taoh le aken dei khe ye kaphai, forest rao bai nouh kaphai wo, ruhkhlai wo, being boi jati bai khe ar khe tang yag wo, suh wo, jate rokom khe khe ya. Taoh le khemai nai ya. are hing ye ma choung ou. Ma mi hing khe chung keha jati drao tong khe, being boi jati pho keha berai kaham nang ou. Chini jati pho keha berai kaham nang ou. Hingmo deing yo being le janja ni berai kaham, khusroi thongla kaham being le snam ye no lapai ha. Nouhsuh thongla kaham being le snam lapai ha. Abo dei kheno chung pho being no samo ha, snung salai ye no, taoh wo le chung pho jati yo berai rao pho, dum salaima rao pho chung raisalai ha, thongla kaham ong ye pho chung bahcha salai ha, jati ni singma ong ye bahchanai pho no tong ha. Are ong baoh ye khakchang song ha khe ma tong ou. Are ong baoh ye ang bo video snam ya phi yag ya, video tini nang buskang wo snam ye ma tuibi mi sei. Hing khe boro wo brao no khakchangmo kau kathaohmo ang betha khe ye khakchangmo kauthai ha samchumo. Ma mi jati yo chung mthoh juda juda, samung juda juda sailai, are khe ye tanglai ya mani khe ye. Bo le, bo samung le nang tong ha hing khe, oron pho oro thanng ou, oron pho oro thanng ou khe ye, joto dalao ye, kau thangha bai kau baha khe samung tangmo nuh ye, brao no khakchang song ha khe ye nuh ou. Jati no tuisagra ni hing khe, jati no maya chágra ha hing khe, bodei kheno rsi kroi, basi kroi, khamre kroi, bumre kroi kheno, bodei kheno jati yo tuisamo ni mul le kaham khe ye ruang ruang khe srai srai khe nuh nai hing ye ma choung ou. Are khe bo no taoh wo brao jati yo joto suh brao maya chámo, kha samo baoh wo bar khe ye haba kaham no tuisalai tong ha, haba kaham no tuisalai tong khna ye ma choung ou. Ang baoh ye joto aini video kathaoh ye ha nai tong baoh ye khakchang ha, akhe advance nrao no bosi kta kaham, kautma kaham yaphaihphi ou. Khe chung buskang wo pho nailai tong na tre video rao tuibi phehnai nang baoh wo ang choung nai. Jati yo haba kamo bai, jati yo ni hampanda kautma le je ang mai sing nang buskang wo tuiphai nai. Ang mi khakchang ha, nrao bo video no kathaoh ya nai tongmo baoh wo, hing khe ang nrao buskang wo bo suh sa no joto no.